Relativamente ao assalto ocorrido na Fundação Amílcar Cabral no dia 5 de julho, em que os meliantes levaram duas camisas prediletas e uma mala de viagem do herói nacional, trouxemos em análise Jorge Andrade, que vai ajudar-nos a perceber o que poderá estar por detrás deste assalto, embora os pertences roubados já foram recuperados. Na perspectiva de Jorge, o assalto à Fundação Amílcar Cabral não é uma mera coincidência. Se não foi, botou já logicamente na data, símbolos, né? O tem na simbologia como é muito estranho para ser uma coincidência. O tem era na um dia de semana, e que nem para o Flamengo cair no fim de semana. Então, que exatos ali é mesmo simbólico. Para ser coincidência é muito estranho, irmãos. Você entende? E depois, repara que é que esse bapanha que os objetos, vai diretamente para aquela. E tudo que se chega nele, é mesmo que ele caixa com o dinheiro, que é bem necessariamente caixa com o dinheiro, mas eu sei uma lei que caixa com o dinheiro, é apoios ou ajudas que está dado. Lá que está só que tinha o dinheiro, eu sei que lá. Então, é data, é lógica de tudo que se faz mesmo, que para mais é mal, mas também acaba por expor um problema que mim, né? Chega de alertas dele várias vezes. Como é que é possível para não ter e símbolos de liberdade? Essa, imagina, você põe uma bandeira de Cabo Verde, você tem mais cuidado com ele, tropa, para isso a bandeira tem um monte de rituais e cerimônias que é um pano, bravo, simbólico. Você tem um pano que estava no corpo de Amílcar, que qualquer um te chega a poder nele. Cientificamente, bota falar, que pode misturar ADN, DNA, na, você entende? Então, é coisas que bom nunca pode nem chegar junto dele. É objetos que devia estar guardado não só no lugar adequado, mas também na temperaturas adequadas para conserva, bravo. Você entende? Cientificamente, bom, você sabe que tem certo tipo de material, se está na calor ou na frio demais, da capa de degrada. Então, é coisas que nunca se estuda, que nunca se para, para não aplica a nossa inteligência, tudo que é intelectuais que não tem, que até parece nenhum nem para voluntário. O mesmo questionou, sim, o sistema de segurança nacional, embora a culpa não seja apenas da Fundação Amílcar Cabral. Às vezes é que não fala, é culpa de fundação, mas tem que ouvir também recursos de fundação. Onde que se tudo a população. Não tem 1 milhão de cabo-verdianos fora na Cabo Verde e na diáspora. Se cada um de nós dá 10 tons para a Fundação Amílcar Cabral, tinha uma estrutura que havia não tá fundação que tem segurança, fundação que tem câmara, fundação que tem aquele, fundação podia ter ele, mas repara, batenta pulmão na qualquer, na cópia original de Lusíadas de Camões, checa se tu consegue chegar nele, checa se tu consegue chegar perto nele, a segurança que tem lá, mas é governo e povo mesmo, população mesmo, e setor privado, seu patriotismo é grande, mas não nosso patriotismo é só de boca para fora, como é aquela questão. Nesse ensino tem um conjunto de vítimas. Não pode bem ouvir culpados, mas cada culpado é uma vítima em si, se não se fala. A fundação ela é privada, é que, você entende, que é gerida pelo governo. Então não pode falar governo que se apoia a fundação, mas e tudo cabralistas, e tudo africanistas, e tudo cabo-verdianas, nós tudo é que é responsável por não se estar dá ou talvez é que era, cima que não está atrás, tudo mês para pagar a televisão, na luz de letra, na conta de letra tem um, está atrás 500 euros para pagar a televisão. Exatamente, para pagar a televisão, RTC. Para uma hora que nunca se atrás, 5 escuros, tudo cabo-verdiano para pagar, para dar para a fundação, para gerir aquela questão lá. Ou 10 tons, bravo, Simão falou. Então, botou hoje uma, é uma questão que é resolver rápido, é que se resolver, então, expõe-nos tudo o nosso desinteresse, nos tudo, nossa despreocupação, para não ter aquela outra coisa. A maioria de cabo-verdianos não sabe nem que os objetos lhe cozer. Por isso, não tem interesse com coisa que eu conheço. Eu não falava que eu ensinado nada sobre Cabral, mas pergunta quanto cabo-verdiano que é a fundação de Amílcar Cabral para chegar lá, para pôr aquele 100 reais ou 200 por naquele caixa, ou talvez para chegar para chamar aquela atenção assim, me preocupando. Que eu falo, uau, aquele coisa ali, não, man, não está bem de férias. Pergunta quanto cabo-verdiano imigrante bem de férias, não estava a visita santo, mas aquele santo lá não está a jogar. Na mesma lógica, o mesmo explicou o que poderá estar por detrás deste assalto que aconteceu justo no dia 5 de julho, que é um dia marcante para Cabo Verde, Guiné-Bissau e também para Amílcar Cabral. Ele tem que fazer, ou é bom, se eu não estou falando língua, ou é bom burro, mas demonstrou-me ele que é burro como é. É bem diretamente para tudo que é coisa que é importante, ele é apanhar. E tokó na sentru di kuza la sin sin. Pamó ke faze-l é kel kiston ki N fla-u. E pode sta kre spui-m pamó ki ten kel kiston, pamó ki es atxa-l rápidu, pamó ki es ka sta fla mó ki es atxa-l. N kre sabe mó ki es atxa-l, na ken ki es atxa-l, na undi ki na undi ki e bai, pamó kel algen ki ki toma-l, es ta pega-l e ta revela kual ki é se motivu. Nton nu ten ki kumesa mésmu ta djobe kes kistons li pamó é super interesanti pa nu ntende pamodi oji é Fundason Amílcar Cabral, manhan é undi? É Asenblé? Bu sta ta ntende? I dipôs é na undi? É Presidênsia di Repúblika? É na undi más? Nu ten ki djobe kes kistons li pamodi kel motivu ki leba kela sertamenti el leba kes otus. Nton nu ten ki ntende órgons, sínbulus di soberania li sin sin. Talvês es ka ta konsidera fundason ô mésmu, bu sta ntende, nu txoma es objetus di Cabral kómu tal, má es é. Bu sta ta ntende pamodi na strutura di kuzê ki nu ta movimenta kómu lójika di turismu, kel-la nu ka ta pô-l na un róta. Bu sta ntende pamodi nos é un nason ki bu ka ten kel kel perspetiva di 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 mostra mésmu, karega kel orgulhu di di luta di libertason kómu tal. Nton bu sta más dispostu a mostra turista pilorinhu ku ki es ta es mes ta fla ma ki nunka ka foi kel sinblu di bu disgrasa. Bu ta mostra turista kel-la, má bu ka ta poi nunka na róta ligason pa fundason Amílcar Cabral. Bu rapara, bu te es ka ta faze-l, devia ser ofisial kel kuza la. Po sima bu ten preokupason ku ba mostra Sidadi Velha, mostra-s tanbe kes fidjus ki luta kontra strutura di Sidadi Velha. Nton, mesmu kes pontu la i kes taxa di turismu ki ta pagadu, po fundason na el. O ku po fundason na el, tra kota parti bu da fundason kel-la ki mesmu turista bu sta iduka-l non so sobri ken ki foi Cabral, ma mesmu tenpu el ta poi. Ma é kel kuza ki N fla-u. Kenha i pamodi nu pode spekula di tudu manera. Más inpurtanti é mo ki nu ta faze di gosi pa frenti pa ka kontise más. Andrade vai mais longe e explica a localização da fundação. Kel lugar li ta fika, bu ten Supremu Tribunal, i Supremu Tribunal ten suguransa, i se frenti ten Prokuradoria di Repúblika, brada. Bu sa ta ntende? Sen konta go kel otu tribunal ki nu ten. Nton, el sta sintadu nun ária fokal ki bo ten ki splika un monti di kuza pa fla-m, Brother, modi? Bu ten sinblus, más un bes, di soberania ku tene la na kes tribunal, un, dos, prokuradoria, tres, bu ten tribunal di menor más pa baxu, kuatu. Ó ku ba ta djobe la, kel-la é un ária, bu ten kuartel. Bu ten Prizidénsia di Repúblika. Pa métru kuadradu, kel ária la é ária di más númeru di suguransa na Kabu Verdi, brother. Bu sa ta persebe kuzê ki N sta fla-u? Ária simbolikamenti i struturalmenti más ben protejidu, ku maior númeru di suguransa na Kabu Verdi. Agó bu ta ben fla-m ma gatunus ku ladrons ku diskontroladus ta konsigi faze un kuza di kel-la? El ta faze-l na 5 di julhu? Na brada kel-li, ami própi sei kes gatunos, mi kre konxe kes gatunos li, ma é gatunos ki sa ta lê, brada, é gatunos inteligenti, ma. É, rapaz, bom sim, mas es toka na pontu, ya. O mesmo referiu que este ato é muito mais do que um roubo, mas uma grande chamada de atenção. Ten un strutura dentu Kabu Verdi ki sta perfeitamenti na kaminhu di tenta ilimina, ka so na Kabu Verdi, Afrika interu ten kel kel strutura global eurosentrika ki undi ki nu ka sta ben inxina nos kriansas sobri kel glória di kel ténpu. Nton, preokupason li é un konstanti di un niglijénsia, brada. Bu ntende? É un niglijénsia. Nton, é kel kuza ki N sta fla-u, es mésmu indivídus ki ba faze kel atu la, pamodi é ka primeru bês, bo na Kau Verdi ten txeu bês ki dja dja ronbadu monumentu. Através de um comunicado de imprensa, a Polícia Nacional avançou que a porta lateral do edifício onde funciona a Fundação Amílcar Cabral teria sido forçada e levado do local uma mala do tipo diplomata, duas camisas do tipo balalaica, duas fotografias de Amílcar Cabral, um monitor e uma quantia em moedas que estavam numa caixa transparente de donativos.